hin kan biakmi kan Pathian cu si. Zeituk mi van ṭha dah kan si. Lan lio i Israel miphun Pathian an biak lio ah hin a ṭih phang in a naih hmanh naih ngam lo lio ah hin kannih kan Pathian cu kan chungah khua a sa cangmi kan Pathian si. Cucaah thazaang van pek ta te ka van duhmi hna cu kannih Pathian kan biak dan cu kan chung i khua a sakmi biak phun in kannih cu kan bia ti lo. Atu tahchunhnak ah Kawlram chung i tamada hruaitu pakhat khat rak ra sehlaw kan hin ah zeituk in dah kan ṭihzah hnga maw? Zeituk in dah upatnak kan pek hnga maw? Kan ṭihzah tuk lai. Cu nak hmanh in a let in a lianngan deuhmi kan Pathian cu kan chungah khua a sami kan Pathian dakaw a si cang cu. Cucaah nifate kan tlawn, kan len, kan ṭhut, kan dir, kan zeizong kan tuahnak paoh ah hin dakaw kan chung i khua a sami kan Pathian hi hngalh bu tein cawlcang hna usih timi kha ika te ah hin van lak ta te ka duhmi si kha. Ika zawn ah hin Pathian nih biak a sawm hna. Israel hruaitu 70, Aaron a fale Moses he tlang cungah biak dingin a sawm cang hna. A sawm hna tikah khan Pathian khi direct in rak biak khawh le va tawn khawh, va hmuh khawh a si hoi lo. Pathian nih cu rak kan biau a ti ko hna natein an bia hlan ah hin zeidah tuah a herh ti si si ahcun a ngan pathum in pariat tiang ah kan hmuhmi cu Moses ka Pathian nih ka bia hna seh a ti le cangka tein Moses nih zeitin ai thawh ti si ahcun a hmasa cem ah Israel miphun pawl nih Pathian an biak khawhnak ding caah hin Moses nih Israel miphun pawl kha nawlbia a pekmi vialte hna le phunglam a pekmi vialte hna kha Moses nih a chimh hmasak hna. An van chim dih li cang ka ti in kha cutin nan um si si ahcun Bawipa nih cutin thluachuah kan pek hna lai. Kanan ram kan hruai hna tikah cucu nan tuah si ahcun ka bia nan ngaih si si ahcun cuti cutin kan tuah hna lai timi biakamnak vialte kha le nawlbia vialte kha Moses nih Israel miphun pawl kha a chimh hna tikah khan zeitindah Israel miphun pawl nih an leh ve ti si ahcun a ṭha, Bawipa nih cutin a kan kalpi ding, cutin a kan tuah si si ahcun a ṭha tuk. A tuahmi vialte le a nawlbia vialte le phunglam a sermi vialte cu kan tuah dih ko lai ee tiah Israel miphun pawl nih biakamnak an neih ve. Kan tuah lai ti bak si. Pathian nih nan tuah si sia hi ti kan pek mi hna nan tuah si sia cu nih a si thluachuah kan pek ve hna lai, kan pi ve hna lai tiah ti. Cucu kap hnih biakamnak ding ca le Israel miphun le Pathian miphun an biakamnak i an fehternak ding caah zeidah an tuah ti si si ahcun hika hin sathi in thisen in kam hnih biakamnak fehter ning dak dik caah khan an tuahmi kha kan hmuhmi a si. Kha hika zawn ah hin Moses nih ai fiang tuk i Pathian va tawn khawhnak le a biakam kha a tlin i a miphun pawl hna nih khan ningcang tein an khuasak khawhnak, Pathian an hmuh khawhnak le tlangcung i an hei biak khawhnak ding caah cun Moses nih ai fiang tukmi cu Pathian hi zeitin ah si chiti luan ta lo i sual ngaihchihnak tuah hmasat loin Pathian tawn khawh a si lo ti kha Moses nih ai fiang tuk. Cucaah zingka tein a tho i Moses nih tlang hram ah khan biakṭheng pakhat a ser i khangh thawinak a tuah ee. A thi kha a lak i mipi kha thet hna. Cu kon kap nih biakamnak an cauk pi zong cu Moses nih a ṭialmi biakamnak cung zong cu a thi kha a thet hna i cuticun biakamnak kha thisen in an fehtermi kha kan hmuhmi a si. Hika zawn ah Pathian hmuh khawh lomi Pathian a sunparnak hmuh khawhnak ding caah le Pathian he hawikom khawhnak ding caah le Pathian he naihniam tein an biak khawhnak ding caah hin a herhmi cu zeidah si kan ti si ahcun chati luat hmasat aha. Kan theih bantuk tein Moses sung i Leviticus chung i a hlan lio i Pathian an biak i sual ngaihchihnak ding ca Pathian i remnak ding caah cun zeidah an tuah ti si siah cun saram pakhat khat meheh maw cawtum maw an thah. Chathi an luan i cutin biakṭheng ah khan cuti cun tlangbawi nih ti khan thi an et i cuti cun raithawinak kha an rak tuahmi kha kan hmuh tawn. Israel miphun pawl pakhat khat nih sualnak an tuah tikah le Israel miphun pawl nih ṭhatlonak an tuah an sual ngaihthiamnak ding caah khan cucu sualnak man ngaihthiam khawhnak ding caah khan sathi an rak luanh tawn i cuticun Pathian nih khan a rak ngaihthiam hna i amah tawn khawhnak kha an rak hmuhmi hna kha kan hmuh i Hebrew dal kua cang 20 le cang hnih kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun zei thil paoh paoh hi sathi in thisen in thianter a si ee. Sualnak zong hi thisen luat hmasat lawng lawng ah hin ngaihthiam a si tiah a ti bantuk te khan saram pawl hna kha an thah i an thisen kha biakṭheng cungah an ṭhet i cuticun Pathian nih hin zei kan ti lai minung tawn khawhnak le biak khawhnak an sual ngaihthiamnak kha ti khan an rak tuah tawn i a sullam cu zei si kan ti siah cun a sualmi pa a thihnak aiawh ah khan saram nih khan a thih piak cang caah khan cucu thisen a hmuh tikah khan Pathian kha ai lawm i sual a ngaihthiam hna i cuticun an sual kha a ngaihthiammi hna kha kan hmuhmi hna kha si. Cu bantuk ṭhiam ṭhiam in hika zong ah hin mu a kan cawnpiak duhmi cu Pathian tawn i Pathian hmuhnak le Pathian he hawikomhnak kan neih khawhnak ding caah hin cun sathi luat hau ve mi si. A hlan lio ah khan cun kan hmuh bantuk in saram thi nih khan zei a si minung sualnak kha rak ngaithiam tuk zungzal in rak ngaithiam thlu kha si lo in caan karlak te caan tawi te ah khan khakha an thisen luatmi nih khan an sualnak kha an rak ngaihthiam mi hna kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cross i a thihnak chiti a luannak a thisen a luannak nih khan minung kan sualnak vialte kha a rak kan ngaihthiamnak konglam kha hika zong ah hin a kan cawnpiakmi a va hmuhsakmi si timi te zong kha hika hin van langhter ta te ka duhmi si. Kha Israel miphun pawl he Pathian he hawikomhnak biaknak an neih khawhnak ding caah cun zeidah an tuah hmasat har si ahcun biakṭheng an ser i cawtum an thai i sathi an luatmi i biakamnak kam nih biakamnak an tuah khawh lawnglawng in Pathian kha va tawn khawh le va hmuh khawh le Pathian he i hawikomh khawhnak an neih bantuk in kannih zong hi Pathian kan biak le Pathian sinah kan phak khawhnak ding caah hin a herhmi cu Khrih nih cross ah thisen a luan cang caah hin direct in Pathian hi kan biak khawh i Pathian kan tawn khawhmi khi si. Kan Pathian amin thangthat in ko seh. Kha Khrihfa Christianity timi hi cu a bik tak in cun a zumtu mithiang hna he i hawikomh nun si. Taktak se cun biaknak a si lo ka ti kei mi cu. Biaknak si lo. Biaknak kan timi cu zeidah sui kan ti si si ahcun biaknak kan timi cu minung nih hin anmah tuahsernak thawngin Pathian lung va tawt va timh kha si. Biaknak kan timi cu pa minung nih an tuahsernak in Pathian lung va tawn kha biaknak ti a sullam kha si biaknak taktak mi cu. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan timi cu minung nih lungton kha si ti loin Pathian he kan rem ṭhan khawhnak ding caah Pathian he hawikomhnak kan neih khawhnak ding caah khan Pathian kha van sunparnak vialte kha a rak lak tak i minung sinak kha a rak lak i cuticun minung he hawikomhnak a neihmi hi Khrihfa nun, Khrihfa biaknak, Christianity kan timi cu cucu ahcun zei ka ti lai hram ai bunhmi hi si. Kha Israel miphun pawl Pathian he an hawikomh khawhnak amah he hmunkhat tein an biak khawhnak khawhnak ding caah cun zei kan ti lai? Biakamnak a herh. Cu biakamnak cu sathi in an luanhter hnu lawng lawngah Pathian he hawikomh khawhnak an neihmi kha kan hmuhmi kha si. Cucaah zumtu ulenak vialte hna Pathian kan biak khawhmi Pathian hi kan i hawikomh khawhnak hi cu a hrampi cu Khrih Jesuh cross i a thihnak vailam cung i a thihnak lawng lawng in a si timi kha hika zong ah hin a lang kan kan hmuh khawhmi cu a si. Kha hika zawn te ah hin hi bantuk biaknak hman biaknak dik ah kan ummi hi mi van ṭha tak si kan ti. Vawleicung biaknak hi a rak tam ngai i vawleicung biaknak i an biaknak tete khi ka hmuh tawnmi te ah hin tete van khan ta ka duhmi te cu India ram ah khan voikhat thil a cangmi ka hmuhmi cu khuaruahhar ngai taktak a si ve. A theimi zong nan um lai i voikhat cu leh ai ṭhatmi hna ka hmuh i cucu le an ṭhatmi hna cu nungak ai dawh taktakmi, pumrua zong a ṭha taktakmi le an a ṭhat i le an a ṭhatmi i a vapa cu ahodah si ko hnga tiah khan ka ruah lio ah khan minung si loin uico bak si. Uico he bak khan le an a ṭhahmi kha ka hmuh hna i ziam hi zeitin ah a si khawh ning si e? Minung he le ṭhat loin zia uico he le ṭhat timi cu zeitin ah a si khawh ning si? A ruang a um hrimhrim ko lai ka ti. A ruang ka halmi hna i a kan lehmi cu hitin a kan leh. Le an ṭhat dingmi pa kha a hlan ahcun a rak ne ko, tlangval a rak ne ko ti sihmanhsehlaw a rak thi ti ma kha kha a rak thih tikah khan khakha a thlarau kha uico chungah khan a um tiah an ruah caah khan uico chung i ummi a tlangval pa he khan le kan a ṭhami a sa ko ti kha dakaw an zumhmi si. Le an a ṭha ko cu mi vialte hna an kawh ko hna ee, phunphun in pui vok te hna sa te hna phunphun an thah ve ko. Uico he le ṭhami cu zei si ti si ahcun a tlangval pa kha uico chungah a um caah a si ti khan an ruah caah khan cucu an zumhnak i leh an thahmi hna cu si. Khuaruahhar ngai taktak cu si ve. Cun Taluk ram i thil a cangmi pakhat cu zeitin a si ti si ahcun ngakchia hi a ha a khoh hlan ah a thih a si si ahcun hihi cu khuachia lung kan tonh lo caah a si tiah an ti i mah cucu ngakchia pa te a thih le cangka tein a phum zong phum lo bak in zeitindah an tuah ti si si ahcun an can an can an can bak i zei si uico an pek ko. Mah cucu an fate a thimi pawl cu ha kho rih lo a thimi pawl cu phum lo bak in cuti cun uico an pek ko hna. Zei ruangah dah khi ti khi nan pek hna kan ti si si ahcun khuachia nih hin hmailei caan ah kan fa hi hna a hnawh khawh lonak ding caah khin a lung a diriam khawhnak ding caah khin an thlarau an lung a diriam khawhnak ding caah khan zei seh kha hna pawl kha kan tuah piak hna lo a si si ahcun zei seh hmailei ah kan fale hnahnawhnak an pek ṭhan lai ti kha an zumh caah khan khati khan an tuahmi kha si. Cu bantuk lei i biaknak lei a ummi cu khuaruahhar taktak si. Fale te hna a thi komi te hna vui lo bakin mitthli zong tlak lo bakin uico hna pek salam hna cu a khuachia nih a duh ti bantukin tiva te hna hlonhmi an fale an dawt tuk men tiva te hna an hlawtmi biaknak phunphun hi tampi a um i zumtu le nak vialte hna cu bantuk biaknak phungphai i innchung khawkhar i kan rak i chuah lomi hi cu mi vanṭha mi thluachuah bak kan si ko ti he hika hin vun langhter ta ka duhmi si. Hi tuk a hmanmi biaknak chung i kan luhmi te hna hi mi vanṭha mi thluachuah bak bak kan si. Cucaah hi ti bantuk in biaknak ṭha te hna i Bawipa nih a kan thim vemi, Bawipa nih a kan umpi vemi kan tuak tikah hin cun mi vanṭha, mi thluachuah tak tak kan si ti kha hika hin van langhter ka duhmi si. Kha Israel miphun pawl zong Pathian an biak tikah khan a naih hmanh an rak ngaih lo i tlangcung bak in Pathian kha an va kai hnawh i an va biak tik zongah khan a naih hmanh naih ngam loin a ther bak in. nan ther i Pathian an biakmi lakah khan kannih cu cu bantuk in ther zong phang zong si ti lo i zumhnak tein direct bak in Pathian biak khawhnak caan ṭha kan neihmi hi a sunglawi tak si i mi van ṭha tak tak kan si timi te kha hika zawn te ah hin van langhter ka duhmi si i Israel miphun pawl hruaitu 70 hna le Moses le Aaron Pathian an ton khawhnak le Pathian an hmuh khawh, Pathian i hawikom khawhnak i a bik cu zeidah si kan ti si si ahcun chiti an luat i biakamnak an sehmi kha chiti in an fehter caah khan Pathian an biak khawh le Pathian an thangthat khawh le Pathian he hawikomnak an neih khawh bantuk in kannih zong cross i Khrih a thihnak thawng i a thisen a luannak thawng i direct bak in Pathian a biak khomi kan si cang. Kan Pathian a min thangthat in ko seh. Cross lawng lawng hi Pathian lei ah biaktak Pathian kan hawikomhnak a kan pehtlaihtu hi cross a si timi kha hika hin van langhter ka duhmi si. Cucaah cross i rian a tuan dan hi kan nih nih cun a thukpi in kaupi in khi a te sik cu kan thei lai lo. Zeiruang ti si si ahcun a hlan lio i Jews miphun hna caah cun cross cu zeicah a si? Annih caah tluknak si e ti. Mifim mi hna an caah cun zei si? Hruh bia a si e tiah ti. Sihmanhsehlaw kannih zumtu mi hna kan caah cun kan ṭhawnnak si ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun cross i cross i a thisen i a thlahnak i a thisen i a thletnak thawngin zumtu mithiang mi pawl hna hi Pathian he hawikomnak kan neih khawhmi, Pathian hi zalong te kan biak khawhnak a ruang cu Pathian he hawikomnak kan neih khawhnak cu cross i a thisen a luannak thawng tein a si ti kha langhter ka duhmi si. Cross i rian a ṭuannak hi a te si cu kan thei kho lai lo. Ah, cross i a thihnak thawngin kan nih miluat kan sinak cu ti taman i hi ti van tuak ah khan cun a si kho lo dingmi thil kha tampi nih. Sihmanhsehlaw kan nih cu kha kha va tuak tan ning kha zumtu mithiang mi pawl hna i Bawipa nih a kan fial hrimhrim lo i a kan fial dingmi cu cross sung i thisen in Jesuh nih a luantermi kha zumh ding lawnglawng hi Bawipa nih a kan fialmi kha si. Cross i nifate kan nunnak i kan luatnak si. Cu bantukin thlarau lei kan zawt kan fahnak vialte a kan damtertu zong si. Cu lawng si loin Pathian he kan hawikom khawhnak ding ca zong ah hin lam nai ah a kan sertu, lam nai ah a kan dirter khawhnak tu zong hi cross lawnglawng si. Cucaah cross hi rian a ṭuannak hi kannih nih tuak hau lo, a zumh lawng lawng in zumh ding kha kan rian bak a si ko. Doctor nih sii a kan pek tikah khan kan lu an fah tikah khan paracetamol a kan pek. Cu paracetamol a kan pekmi kha kan din in kan dam ko. Khakha sii paracetamol nih lufa a damternak kha zei ruang ah dah a damter, zeitin ah rian a ṭuan ning si ti kha kannih nih cun kan thei hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw sayawun nih a kan pekmi te khan kan din i kan dam bantuk in cross i rian a ṭuannak hi tlamtling cu kannih nih kan thei dih kho lai lo. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan fialmi cu cross i Jesuh Khrih a thisen a luannak khamnak kan sinak te kha zumh ding lawnglawng kha Bawipa nih a kan fialmi kha si ko. Zum in zum ko hna usih. Cuti kan zum i cross thil ti khawhnak kan i bochan i cross i rian a ṭuannak kha zumhnak in kan kal lengmang a si si ahcun Pathian he hawikom ṭha tak tak kha kannih zong kan hmuh ve lai timi te kha hi kan van langhter ta te ka duhmi si kha. Hika zawn ah hin Israel miphun pawl cu tlang cungah kai ding in a sawm cang hna. Khakha an sawm hlan, an biak hlan ah khan raithawinak an tuah hmasat. Cu i an tuah khawh in zeidah thil a cang ti si ahcun a me pakuanak ah khan Moses le Aaron le cuticah Aaron fa pahnih hna le Israel miphun hruaitu 70 kha tlang cungah an kai e tiah a ti. Tlang cungah an kai le cangka tein an hmuhmi cu zeidah si kan ti si ahcun Pathian an hmuh e ti. An hmuh lawnglawng hmanh si loin zeidah an tuah rih kan ti si ahcun cucu Pathian kehram ahcun e ti an dei an ding i e Pathian zong nih a kut a thlah hnawh hna lo i harnak zeihmanh a pe hna lo e. Hi. Hika zawn ah hin biakamnak an ser i chiti in luanhter rak si hlah sehlaw Israel miphun pawl nih hin Pathian hi an hmuh khawh lai ti ka zum lo. Pathian an hmuh khawhnak a ruang cu zei ruang dah si kan ti si ahcun an biakamnak kha thisen in a luan cang caah a si. Cucu zeidah si kan ti si ahcun an sualnak kha Pathian nih a ngaihthiam hmasat hna caah Pathian kha an hmuh khawhmi kha si. A si si ahcun hi biaharnak a ummi cu zeidah si ti si ahcun zia Pathian cu hmuh khawh a si ṭung lo. Pathian a hmumi paohpaoh cu an thi lai ti pei Bible nih a ti kha. A si si ahcun hika hin Pathian an hmuh timi hi zei sullam dah si hnga ti hi tuak ngaingai si. An hmuh lawnglawng hmanh si lo Pathian ka ram ah cu zeidah si an ding an ei i nuam tein khua an sak e. Hika zawn ah hin Pathian an hmuh timi cu Pathian a mithmai taktak hi cu hmuh khawh si lo minung nih thih bak ding kha si ko. Sihmanhsehlaw Pathian amah a sining taktak kha an hmuh si loin Pathian zei kan ti lai a sunparnak pi kha an hmuhmi si. Pathian a sunparnak kha an hmuhmi si. Pathian he an hawikomhnak kha an hmuhmi si. Pathian he naihniam te an umnak kha an hmuhmi kha si. Hika zawn ah hin zei ruang ah dah Pathian an hmuh khawh kan ti si ahcun atu i kan chim bantuk te khan Pathian an hmuh khawhnak cu an biakamnak kam hnih biakamnak thisen in an luatter caah khan hihi Pathian hi hawikomhnak an hmuh khawhmi kha si. Kha zumtu u le nau vialte hna hika zawn te hi thazaang van la ta hna usih ti ka duhmi cu atu nai i kan chim bantuk te hin mu Pathian he hawikom ṭha kan ngah khawhnak ding caah cun Jesuh Khrih cross i a thisen in a luannak lawng lawng in Pathian he hawikom ṭha kan hmuh khawhnak a si. Hika hin Pathian nih harnak zeihmanh a pe hna lo e tiah ti. Zei ruangah dah a pek hna lo ti cun Pathian nih khan chati a luanhter hmasat hna caah khan an luanhter i chati in sual ngaihthiamnak le raithawinak an rak tuah hmasat caah khan Pathian nih khan zei kan ti lai harnak zei zeihmanh a pek lak no nak kha si timi kha hika zong he hin a langmi kha si. Zumtu u le nau vialte hna Pathian he i hawikomh nun hi a biapi taktak si Khrihfa kan nun ah hi. Tuka hrawng hi cu Pathian hi cheukhat cu hawikom lo bak in a ummi zong hi tampi um khomi si. Tuka hrawng hi cun hi ti ning in kan kal lengmang i biaknak ah biakinn ah pumh lo in sau nawn te kan um si siah cun Khrihfa hi a rawk zong a rawk fawi ngai te si. Khrihfa innchungkhar zong ah hin atu hi ningcang lo in a kalmi hi an tam ṭheo lai ti ka ruah. Zarhpini in mah le inn le lo tiah pumh salai kan timi zong hi ai pum lomi hi an tam tuk cang lai ti hi ka ruah ko tu hi. Innchungkhar zong ah hin Pathian raithawinak pek loin biakṭheng ser loin pumhnak nei loin a ummi hi an vakvaimi hi an tam tuk cang lai tiah ka ruah. Kanmah Hakha zong hi kan si cang ko. A hram thok hrawnghrang i virus a rak um ka hrawnghrang khan cun kan i pumhnak kha kan innchung khua kan i tui ngai te Pathian kan thangṭhat mi zong kha kan i tui ngai te. Sihmanhsehlaw caan a van hlat deuh deuh he Pathian he kan hawikomhnak kha a tlau deuh deuh in kan hmuh ve cang. Kanmah kan innchung khuakhar zong in a si tiah an ka ruah. Hiti ning in kan kal peng ko a si si ahcun Khrihfa hi Laitlang i Khrihfabu hi zeidah kan lawh te hnga? Pathian he kan hlat deuh deuh ṭhe lai i cuti cun kan mino hna zong siseh a dangdang tete hna zong hi siseh hmailei kan kal hlannak ah hin tampi hnahnawhnak hi a kan pek ṭheo lai ti hi hika zawn ah cucaah zumtu u le nau vialte hna Pathian he i hawikomh nun hi a biapi tak tak si. Pathian he hawikomhnak hi thlacamnak in Bible relnak in Pathian hi i hawikomh ding hi a biapi taktak. Culo ahcun tu hi kan rawh dih sual lai hi. Rawh dih hi a fawi ngaite. Cucaah zumtu u le nau vialte hna, nihin ni kan caan ah hin hi bantukin biakinn zong kan i pum khawh lio lio ah hin Pathian he hawikomhnak a ṭha bik cem cu kanmah kan innchung khuakhar te he Bible rel in Pathian thangṭhat i Pathian sunparnak pek i Pathian he hawikomhnak a ṭha cem bak si. Cucaah zumtu le nau nihin ni kan caan ah nikhat ah Pathian he hawikomhnak voi zeizat ah kan nei ve ti hi a biapi ngai. Khrihfabu, Khrihfa, zumtu mithiang mi pawl hna thlarau lei i kan ṭhan khawhnak ding caah hin cun Pathian he i hawikomh hi a biapi taktak mi si. Kha tanglei ah ka kal lai 12nak in a donghnak tiang thil a cangmi cu zei Moses kha Pathian nih au i kha rak ra nawlbia vialte le phunglam vialte kan pek lai rak kai law tiah ti. Moses nih elaw a ti, ai kai i cuti cun a kai ah khin amah lawng si loin Joshua an timi a kaipi. Hika zawn ah hin naihniam tein rian a ṭuan lengmang mi hi Aaron a upa a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin tlangcung sang bik ah an kai i hika zawn ah hin nawlbia vialte va lak ding ah hin Moses nih ai ṭhithruaimi hi ahodah si kan ti si ahcun Joshua a si. Tlangcung an kai. Hlan te ah Moses nih bia a cah takmi hna hika zawn ah tihin kha tlangcung ah kan van kai lai, Pathian kan van tawn lai i kan rak kir ṭhan lai i kan rak rak hlan pohpoh ah hika zawn ah hin rak um u. Aaron nih an ṭhithruai te hna lai tiah a ti. Zolo Israel miphun pawl i Pathian an biaknak cu tlang hram ah khan Israel miphun pawl an um. Tlang a laifang hrawnghrang kan ti lai cu ma khakha Israel miphun hruaitu 70 le Aaron le Moses an um. Cu lio i tlang laifang hrawnghrang an um lio ah khan Pathian nih a kawh ṭhan tikah khan tlangpar lei ah Pathian va ton ning ah khan Pathian nih Moses kha a au i Aaron le Israel miphun pawl 70 an umnak kha tlanglai hrawnghrang ah khan si. Tlang hram ah khan Israel miphun pawl miphun vialte an um. Tlangpar ah khan Bawipa nih Moses aunak kha si. Tlangpar ah khan hodah kaipi kan ti si ahcun Joshua a kaipi mi kha si. Aaron nih khan tlanglai fangfang hrawnghrang ah khan um si. Moses a tlum hlan popo ah khan Aaron kha a tanglei ah khan va ṭum i mipi he khan um ning silo rak kan hngak u hika zawn te bak hin a ti. Aaron a nun tein thazang van la ta hna usih ti ka duhmi cu hika zawn ah hin Moses nih a chimmi cu zei a si? Hika hin rak kan hngak u, rau hlan ah kan rak ṭum te lai tiah an ti. Aaron kha hika zawn ah khan a um bak lo i tlang hram lei ah Israel miphun sinah a va kal i a ṭum kha kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin zeidah thil a cang ko ti si ahcun Aaron hi amah dirhmun te ah hin a dir bak lo. Moses nih chimmi hika zawn te hin tlanglai fang te hin rak kan hngak ko a timi kha a hngak lo, a tum ti kha a fiang bak. Zeiruang kan ti si ahcun Exodus 34 ah khan zeidah cang kan ti si Israel miphun pawl vialte kha siasal biak dingnak le lam le zalonak vialte a hruaitu kha hodah si kan ti si Aaron si. Zeiruang ah dah thlanglei ah va tum kan ti si ahcun zeidah si Moses a rak tlum hlan popo kha zeidah si Aaron kha tlanglai fang ah khan um ding kha si ko. Amah dirhmun te khan um i Bawipa a riantuan ding kha Moses kha hngah ding kha a rian kha si lo. Thlanglei ah kal. Zumtu u le nau vialte thazaang van pek ta te ka van duh mi hna cu Bawipa nih a kan chiahnak hmunhma te hin dir peng ko hna usih. Bawipa nih a kan chiahnak zawn te ah hin kan lung ei hmui ko hna usih. Thlanglei ah tlum hna hlah usih, tlawl hna hlah usih. Bawipa nih a kan pekmi kan rian te hi kan thiam le thiam lo zongah, kan ti khawh le ti khawh lo zongah hin kan dirhmun te hi i tlaih peng ko hna usih ti hi thazaang van pe ka van duhmi hna si. Bawipa nih a kan pek ciami rian pakhat kan kal tak si si ahcun cucu sual lawng si loin midang sualnak lei ah a hruaimi zong a si khomi si. Jesuh a zultu Peter, Jesuh a tho. A thawh ṭhan tikah cun si Jesuh a thi i ni 40 chungah khan zeidah cang kan ti si ahcun kan thei bantuk te. Zeihmanh tuah ding an thei ti lo. An, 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 zei kan ti lai, an hruaitu Jesuh cu cross an ti thlan ah an phum cang caah khan zeihmanh tuah ding an thei ti lo ah khan Peter nih zeitin a ti kei cu zeitin a ti kha sur ka cheh ṭhan lai e tiah ti. A zultu a hawile vialte kan nih zong zei a si kan kal ve lai i sur kan cheh ṭhan lai an ti bak ko. Pathian nih mi tlaitu ding ah khan a kawh ciami hna si, a thim ciami hna an si. Nga tlaitu in mi tlaitu ah khan Bawipa nih a thim cangmi an si. Sihmanhsehlaw an hruaitu Jesuh kha ni 43 zan thum te ah khan Thihnak in cross ah an khen tikah cun an lung a dong i a kir khomi zong a sa kho men mi si. Zeidah kan tuah ti lai? Nga kan tlaih lo ahcun zeidah kan tuah ti lai? Ti phun nong in an kir ṭhanmi zong si. Pathian nih a kawhmi hna i mitlaitu ah khan anmah le mah in an dir ko lo, an kir ve ko. Peter a kir ah khan amah lawng in sur a cheh ṭham lo. Amah lawng in a kir lo. Amah lawng in a tlolh lo. Hawi zultu a nei ve. Zumtu mithiang mi pawl hna kan tluk tikah hin kanmah lawng kan tlu lo. Kan hawi le kan kawm le kan innchung khawh kha zong a caan caan ah cun kan tlu dih. Kan min a chiat dih. Cucaah sualnak ka tuah hi keimah lawng ka tuah ti hi zeitik hmanh ruat hlah. Nangmah na zu din ruangah ni innchung khuk ah harnak an tong. Nangmah zu na din ruang le na bawibai ruang zongah hin innchung khukar hi min chiatnak ṭhat lonak tampi a tong ve. Nangmah nih innchung khukar hin ṭhat lonak pakhat na tuah tikah hin zeidah seh? Innchung khukar vialte a boi dih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam Khrihfabu pakhat zongah nangmah nih ningcang lo in na um si si ahcun nangmah ca lawnglawng ah si lo eh Khrihfabu zong a min a chia dih. Cucaah khoika kan kalnak poah ah hin kan dirhmun te ah hin dir peng ko hna usih ti hi thazaang vun pek kan van duhmi hna si. Aaron zong a dirhmun in a dir lo bak. Tlanglai fangte ah Moses hngah ding si. Sihmanhsehlaw a hngah lo. Thlanglei ah a tlung. Israel miphun pawl siasal biaknak caw sui milem ser i Israel miphun pawl ah siasal biaknak ah a kalpitu hna a dirhmun ai theih lo i a dirhmun thlanglei a tel kha caah khan hihi zong a si kho mi si ti kha hika hin von langter ka duh. Cun hika zong ah hin Moses kha Bawipa nih a Joshua ai hruai. A kai le cang ka ti khan Pathian nih khan direct khan rak chawn i a sinah khan hei kalpi dih si ko nain ni ruk chung bak a hngah dih. Ni ruk chung a hngah i a ni sarihnak ah khan Bawipa kha nih a chawn i Bawipa nih khan a sinah a kalpi i nawlbia vialte le ni 40 zan 40 bak khan tlang cungah khan a um e ti kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Ni 40 zan 40 a um ti. Rawl zong ei lo, ti zong a ding bak lo ti. Ni 40 zan 40 a um bak ko. Doctor te nih an tuak nang cun ti lo hin cun ni hra ni 40 hi cun um khawh a si rua lo hi ka zawn ah hin mu. Ti lo hin cun ni 40 zan 40 taktak hin cun rawl lo hin cun um khawh si ti lo hin cun um khawh si lo. Sihmanhsehlaw Moses kha zei se ni 40 zan 40 zeihmanh ti zong a ding lo rawl zong ei lo zei ruang ah dah um khawh kan ti si ahcun Pathian umnak ah a um caah khan si. Pathian nih a kilveng caah um khawh bia khan si ko. Nihin ni kan caan zong ah hin Pathian duh ning in kan kal a si si ahcun Pathian nih a kan ven ko lai dakaw. An nih phan ding zeihmanh um lo. Pathian nih a auh caah khan dakaw ni 40 zan 40 ti loin rawl loin um khawhmi kha si ko. Vawlei lei nih khan zei dah si cawm chawm a hau lo. Pathian sinah a um popo khan cu zei dah si ti le rawl lo zong in a um khawh i Pathian huham ṭhawnnak in a umpimi kha kan hmuhmi si. Zumtu u le nau vialte hna, Pathian nih a kan kawh i Pathian nih hi a kan au i cu a kan aunak cu kan leh i Pathian duhning tein kan khuasaknak, kan tintuknak, kan cawl kan cang i amah a lung kan lawmter phawt a si si ahcun Bawipa nih a kan cawm ko lai, a kan kilveng ko lai. Bawipa nih aumi paoh zeitik hmanh ah tlawl bal lo. Jesuh zong ni 40 zan 40 ramcar chungah Bawipa nih kilveng ko. Khakha ho nih dah hruai? Pathian hruaimi si. Pathian nih a aumi popo na cun ni 40 zan 40 zong um khawh sa ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan au lo i ni 40 zan 40 kan um sual si ahcun kan thi lai. Pathian aumi lawnglawng dawkaw ni 40 zan 40 an nung kho ko cu. Pathian au lo hnaw ha in kan um sual a si si ahcun an um kho lai lo. Pathian aumi lawnglawng ni 40 zan 40 an um kho. Zeiruang ah Pathian nih kilveng hna caah a si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Kha hika zawn te hin Israel miphun pawl kha tlang hram ah khan an um i Pathian nih Moses a auh lio ah khan tlang cungah khan Pathian kha zeitindah an hmuh ti kha Hika zawn ah hin Pathian an hmuh dan cu zeitindah an hmuh ti cun Pathian sunparnak cu tlang cungah a kangmi mei bantuk a si ti. Makhana pawl kha Israel tlang hram i ummi pawl hna kha Pathian an hmuh tikah khan zei a si? Mei alh bantukin an hmuh ti si. Mei alh bantukin an hmuh ti si hi ka zawn ah hin. Pathian hi mei alh bantuk in an hmuh ti. Hebrew dal 12 cang 20 le cang 20 ah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun 29 kan hmuhmi cu kan Pathian cu zei ti si a alhmi kang a hmangmi mei a si e. Cucaah nan biak tikah ralring tein biak law upatnak le zeidah upatnak he kan bia kan Pathian cu bia law tiah a kan forhfialmi kha kan hmuh. Kan nih Laimi pawl cu caan caan ah cun maw Pathian hi a dawtnak lawng kan thei. Pathian hi kang a hmangmi si ti hi kan thei lo. Dawtnak a vel lawng lawng hi kan theih. Kan tuah a si si ahcun sualnak kan tuah si ahcun zei si tidak a kan ngaihthiam te ko lai. A kan umpi ṭhan te ko lai timi kha dakaw kan ruahchan i sual tuah hi fawi tuk in kan i kan tuah lengmang mi hi si. Pathian hi khattelei ahcun dawtnak si, khattelei ahcun kangh hmangmi zong Pathian si ti hi thei hna u si law hi a biapi ngaingai. Zo law hika zawn ah hin Aaron a fapa pahnih Nadab le Abihu zong hi zei dah si? Pathian sunparnak an hmuh. An co. Pathian he an ei ti an tlawng leng ti hawikomnak ṭha te he tlang cung hmanh ah khin Pathian sunparnak a hmu ciami an si. Sihmanhsehlaw Leviticus le ka dangdang ah kan hmuh ṭhanmi cu zei a si? Hi fapa hna hi Pathian nih khan zei kan ti lai, zei kan ti lai, bakam kuang kha tlaih lo ding, tuah lo ding kha an tuah i an tlaih sual a si cun direct bakin Pathian nih thahmi hna kha kan hmu. Pathian sunparnak zong hmu ko hna hmanh seh mu. Pathian lianngannak vialte hi co dih ko hna hmanh seh law, hmu ko hna hmanh seh law, zumtu an nunnak ah hin Pathian nih hin zeidah an nunnak hi a tongh khawh rih ko hna ti hi philh lo ding hi a biapi ngaingai in hika hin a lang ve mi si. Cucaah zumtu le nau vialte hna Pathian kan biak tikah hin a sawsawh in bia hna hlah usih. I biatak deuh hna usih. Laimi Pathian kan biak hi kan daithlang tuk. A velngeihnak ah hin kan kal tuk. Cucaah hin Pathian hi zei dah si kang hmangmi Pathian a si ve timi lungput tein hmailei ah hin kal hna usih law i ralring deuh tein cawlcang hna usih ti hi Pathian bia in thazaang van pe ka van duhmi hna si. Cucaah zumtu u le nau vialte hna, Exodus 24 kan hmuhmi cu Pathian nih puan puanthlam biakinn an biak hlan te i tlang cung i Pathian an biak dan Israel miphun pawl le zei kan ti lai Pathian an i hawikomhnak kap hnih biakamnak i Pathian an biak dan le Pathian he an i hawikomh dan kha hika hin a fiang tein kan hmuhmi kha si. Cucaah zumtu ulnak vialte hna kannih kan biakmi kan Pathian cu a thiangmi kan Pathian a si. A sunglawi tukmi kan Pathian zong a si. Cucaah a hlan lio i Pathian an rak i biak tikah cun tlangcung sangpi ah va kai tlangcung pi ah va kai i naih hmanh naih ngam loin Pathian an biak lio ah ther le phang in Pathian an biak lio ah nang le kei vel ngeihnak chan ahcun therphang lo tein zalong tein Pathian kan biak khawhmi hi mi thluachuah mi vanṭha kan simi hi hika hin a langmi kha si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a hlanlio Pathian cu khoika dah khua rak sak? A hlanlio Pathian cu miphun thiang ne ah khan hmunkhat te ah khan an rak tlawng leng ko nain hmunkhat te ah an rak biak ko nain an chungah Pathian khua a rak sa lo i sihmanhsehlaw nihin ni kan caan ahcun kan chungah khua a sa cang. Kan chung i khua a sami kan Pathian dakaw kan bia. Cucaah zumtu mithiang vialte hna Pathian kan biak tikah hin Pathian kan biak khawhnak ding caah hin thisen a tel lomi Jesuh Khrih cross i a thihnak zumhnak tel loin kannih hi Pathian he i hawikomhnak kan neih kho lo bantuk in Jesuh Khrih sin thisen thawng tein Pathian he hawikomhnak biak khawhnak Jesuh nih lan a kan onpiakmi te hi mi van ṭha mi thluachuah Pathian kan biak tikah hin ningcang tein kan biak khawhnak ding ca hi ka hin a kan forhfial mi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Sisia cun thlacamnak ka nei lai. A ṭha tukmi kan biakmi Jehovah kan Pathian kan lung ai lawm tuk. Na sal le santlai lo bu te in na bia kan phuanmi kan aupimi hi ka pa kan hmur kan ka nih kan chim thiam lo hmanh ah hin kan saduhthah nih a chimmi te hi hika in a ngaitu vialte hna thinlung chungah bia a chim i thluachuahnak a petu kan Pathian na si lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Ka pa kan lawm tuk. Hi ti bantuk in ka pa hmunkhat te biakinn te ah nangmah thangṭhatnak le biaknak caan kan neih kho lo zong ah hin kanmah le kan inn cio tein Pathian biak khawhnak thangṭhatnak na bia in thazaang i pek khawhnak cuticun online ka pa hmang in na bia ngaih khawhnak caan ṭha caan sunglawi te hna na kan serpiak ṭhanmi kan hmuh tikah kan lung ai lawm tuk. Na min thangṭhat in ko seh. Online in kan pumhnak hi ka pa nangmah nih thluachuahnak na pek bantuk in hmailei caan zongah na pek lai i kan herhmi hi online in ka pa na bia na thlah thluahmah rih lai ca zongah na min thangṭhat in ko seh. Kan lung ai lawm tuk. Nihin kan in biaknak kan in thangṭhatnak zongah na kan umpi ca na min thangṭhat in ko seh. Kan lung ai lawm tuk ka pa. Nihin i online in siseh, Facebook live in siseh, TV hram te ah ṭhut in nangmah in thangṭhatmi zumtu mathiang an dihlak cungah hin dong kho lomi Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu kan dihlak cungah zungzal in zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.